ចា៎ហ្នឹងហើយសួស្តីម៉ាម៉ាក់ជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទមួយនិយាយអំពីការមានគួរការមានគួរពីមួយសប្តាហ៍ទៅមួយសប្តាហ៍តើការលូតលាស់របស់ទារកពីមួយសប្តាហ៍ទៅមួយសប្តាហ៍ហ្នឹងតើក៏មានការលូតលាស់អ្វីខ្លះណាចា៎ហើយសប្តាហ៍ទី4សប្តាហ៍ទី4ស្ត្រីបានដឹងហើយពេលគាត់បាត់រដូវហ្នឹងណាអញ្ចឹងស្ត្រីគាត់មានការធ្លាក់ឈាមបន្តិចបន្តួចណាចាមិនច្រើនដូចពេលមរដូវឯពេលដែលម៉ែធ្លាប់គេថាអ្នកមេថាខ្លួនម៉ែពេលដែលម៉ែដែលតែខ្លួនមានផ្ទៃពោះហ្នឹងណាហើយក៏មានឈាមរដូវពេលដែលមានហើយមានឈាមរដូវពេលមានរដូវឬក៏ច្រើនជាងសពដងត្រូវបានបើសិនជាម៉ែមានការធ្លាក់ឈាមនេះចន្ទជាងឈាមរដូវនោះគឺម៉ែត្រូវមកជួបជាមួយនឹងភ្នាក់ងារសុខាភិបាលណាចាបើសិនជាមានការធ្លាក់ឈាមឡើងពេលសប្តាហ៍ទី4ហ្នឹងគឺវាអាចប្រឈមទៅនឹងឲ្យការរលូតកូនណាចាហើយពេលដែលម៉ែចាប់ផ្ដើមមានផ្ទៃពោះរបួសនោះគឺមានអារម្មណ៍ធម្មតាដូចមុនពេលមានរដូវអញ្ចឹងអាការៈប្រែប្រួលគឺសន្តានម៉ែឡើងធំហើយឈឺឬក៏រឹងហើយពេលខ្លះប្រហែលជាមានការនោមញឹកទៀតដល់ពេលដែលម៉ែមានទីពន់សប្តាហ៍ទី4ហ្នឹងណាចាអញ្ចឹងដល់ពេលហ្នឹងគឺម៉ែដឹងហើយថាខ្ញុំម៉ែនឹងឆ្ងល់ខ្លួនឯងថាខ្ញុំបានដឹងរសជាតិប្លែកពីនៅក្នុងមាត់អញ្ចឹងពេលខ្លះមាត់របស់ម៉ែមានថាវាប្លែកជាងធម្មតាមានថាហូបអីទៅវាអត់សូវបានមានថាហូបអីចង់ក្អួតចង់ចង្អោមកអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយហ្នឹងសប្តាហ៍ទី4ណាចាឥឡូវជួយដល់សប្តាហ៍ទី6សប្តាហ៍ទី6នៅពេលហ្នឹងគឺស្បូនយើងមានទំហំប៉ុនផ្លែក្រូចចាហើយសុដនហ្នឹងកាន់តែរីធំហើយហើយមានការឈឺជាប់ជាងមុនណាអញ្ចឹងពេលហ្នឹងគឺសុដនមកចាប់ដើមឈឺជាប់ជាងមុនហើយចុងសុដនហ្នឹងឡើងធំហើយហើយកំពកទូចទូចកំពកទូចរែកខ្មៅខ្មៅដោះនឹងជុំវិញដោះទាំងពីរណាកំពកហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យចុងដោះរបស់យើងហ្នឹងទន់ពេលតែកូនបោដោះទូនាទីរបស់វាណាចាហើយពេលហ្នឹងម៉ែមានអារម្មណ៍ថាដូចជាចង់ក្អួតនៅពេលព្រឹកឬក៏ពេលល្ងាចពេលចម្អិនអាហារអញ្ចឹងម៉ែតែមានថាខ្ញុំក្អួតពេលដែលធុំក្លិនអីបារីនឹងស្រានៅពេលធុំក្លិនស្រានឹងបារីគឺម៉ែចង់ក្អួតហើយចាហើយមួយទៀតគឺម៉ែមានអារម្មណ៍ថាអស់កម្លាំងអាយអមម៉ែពេលនឹងម៉ែមានថាអូខ្ញុំវល់មកម៉ែហើយខ្សោយជាអស់កម្លាំងពេលខ្ញុំឈរយូរឬក៏ក្រពីដំណេករហ័សពេកអញ្ចឹងពេលហ្នឹងគឺម៉ែត្រូវអីថែទាំសុខភាពខ្លួនឯងម៉ែអាចដឹងថាស្បូនម៉ែកាន់តែរីធំហើយណានៅពេលហ្នឹងណាចានៅសប្តាហ៍ទី6ហ្នឹងឥឡូវជិតដល់សប្តាហ៍ទី8តែសប្តាហ៍ទី8ហ្នឹងមានការប្រែប្រួលមិនខ្លះអញ្ចឹងវាជាពេលដំណាក់កាលទី2ក្រោយពីមានការធ្លាក់ឈាមបន្តិចបន្តួចណាចានៅពេលហ្នឹងគឺអញ្ចាញធ្មេញរបស់ម៉ែចាប់ផ្ដើមមានចេញឈាមពេលដែលម៉ែដុសធ្មេញណាហ្នឹងហើយហើយនឹងមានអាចចេញឈាមតាមច្រមុះហើយស្ត្រីដែលពីមុនស្បែកមានខ្លាក់ជាតិខ្លាញ់ណានឹងប្រជួយជាញឹកញាប់ស្បែករបស់ម៉ែម៉ែត្រូវបានឲ្យប្រែជាស្អាតវិញអញ្ចឹងចាប់នឹងប្រែប្រួលស្បែកឯណាមិនចាំសង្កេតមើលខ្លួនឯងនៅសប្តាហ៍ទី8ណាចាហើយដល់សប្តាហ៍ទី12សប្តាហ៍ទី2ម៉ែមានរហូតឯងថាខ្ញុំកាន់តែអស់កម្លាំងហើយប៉ុន្តែលែងក្អួតហើយណាអញ្ចឹងជាទូទៅការចាញ់កូនត្រឹមតែ3ខែគឺឈប់ចាញ់ហើយណាម៉ែម៉ែប៉ុន្តែករណីខ្លះស្ត្រីខ្លះក៏អាចចាញ់ដល់កើតទៅប៉ុន្តែកម្រករណីនេះកម្រណានៅពេលហ្នឹងគឺឲ្យម៉ែគេថាខ្ញុំនៅតែអស់កម្លាំងហើយប៉ុន្តែលេងក្អួតអីអញ្ចឹងការហូបចុកមានភាពធម្មតាឡើងវិញនៅពេលហ្នឹងណាចាពេលដែលទារកនៅក្នុងផ្ទៃចាប់ដើមលូតលាស់ហ្នឹងបរិមាណនៃឈាមកើនឡើងអញ្ចឹងម៉ែឆាប់អស់កម្លាំងហ្នឹងដោយសារតែអីទារកចាប់ដើមលូតលាស់ហើយបរិមាណឈាមម្ដាយមានការកើនឡើងអញ្ចឹងធ្វើឲ្យបេះដូងនឹងសួតធ្វើការខ្លាំងដូចអ្នកកីឡាអញ្ចឹងឲ្យម៉ែត្រូវនោមម៉ែត្រូវនោមសម្រាប់មនុស្ស2នាក់ហើយអាចមានការបែកញើសច្រើនទៀតណាទៅពេលដែលអាយុគួរបាន12សប្តាហ៍ហ្នឹងគឺម៉ែអាចនោមញើសច្រើនហើយម៉ែអាចបែកញើសច្រើនហើយពេលហ្នឹងគឺម៉ែដូចជាមានថាអស់កម្លាំងតែនេះគឺនៅអស់កម្លាំងដោយសារតែពេលហ្នឹងម៉ែដឹងឯណាដោយសារតែទារកចាប់ផ្ដើមលូតលាស់ហើយហើយបរិមាណឈាមម្ដាយបានកើនឡើងណាចាឥឡូវជួបដល់សប្តាហ៍ទី16សប្តាហ៍ទី16គឺម៉ែមានរងកាន់តែផ្លាយទៀតឯងសម្រាប់អំពាករបស់ម៉ែគឺស្លៀកកាន់តែឡើងតាមតែតឹងឡើងហើយមិត្តរបស់ម៉ែក៏ដឹងថាម៉ែមានផ្ទៃពោះហើយអញ្ចឹងដល់ពេលហ្នឹងគឺពោះម៉ែចាប់ផ្ដើមខ្ទាតចេញខ្ទាតគឺគេមើលឃើញបានទេណាចាហើយចាប់ដល់ពេលហ្នឹងផ្នែកខាងលើនៃស្បូនលូតលាស់ប្រវែង1សង់ទីម៉ែត្ររៀងរាល់សប្តាហ៍ណាអញ្ចឹងការលូតលាស់ស្បូនហ្នឹងគឺ1សប្តាហ៍1សង់ទីម៉ែត្រអញ្ចឹងមកបើមួយខែបាន4សង់ទីម៉ែត្រណាចា
bà sân bên nước mai miền tây bồi lực tây pí mai ai miền nào rắm đằng thà thì rọ non tây nên cầm rác ấy chăng chỉ tôi tới stray con thằng bốn còn pram khai ban cầm rác này bà ta stray thợ miền côn ấy còn trong bốn khai còn ai cầm rác ấy chả hay ca cầm rác nó cứ ở pri bị ở tự bù chăng nó ở tự bù pri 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 ca cầm rác đấy chả hay tới tuần ca cầm rác nó còn mai tới đằng thà ta ca cầm rác bà côn pi màn từ màn thầm đà chăng nó bây giờ ôn không bôi máy ca cầm rác bà côn pi đập pram từ mà phải đòn nó khi ca cầm rác thầm đà nó hay sắp đà thì đập làm bầy sắp đà thì đập làm bầy nó khi chưa pram khai ở tây bộ máy ở chăng bên nó cứ thì rọ cầm rác không khuôn máy không bôi máy khăn mặt tên một đồng bông miếng sắp hiệp được được bộ pu chơi được bộ mới được bộ pu chăng được bộ pu hay cởi móc đôi chia trai mùi rồi có ca cầm rớt miền phiệp khăn khá nó bị đại thể đọc nóng tên lụt lo thông chẳng đối khí nế môn đồng bố cứ bị bạn đối chìa bụt bụt chẳng mua bụt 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 được không bỏ máy nữa nha chà nó bị nó cứ mai mẹ đám tha ôi thì rõ rộng bọc chấm trò lọc luôn tới xuyên từ xa nam nế bài bụi nế chà hay thì rõ ẩn đất không bạc đề mang tự ra hai chìa cật lá liệt để nó bị đại đọc một mùi khai nữa bạc đề mang tự hai chìa cật lá liệt để cà phê thì rượu pi cà pa từng kịch để mà đai từ tua pi kháng cào na chả hay tức rưỡi cả ông có thiệt riêng nưng hay tức plô hết na chả ai ơi thì rượu thui chọn na không sôn hay tức nít tàu ban plap đồ bàn tàu bàn tuốc rồi bay từ buôn màu mà đón đầm bay để xa ơi thì rượu nưng sạn chăng tức plô nưng bay từ buôn màu cái chập đầm đồ mà đón đầm bay ơi thì rượu nưng miếng kẹp sạn na chả hay thì rượu liệp tức plô liệp tức để lòng cắt riêng cài được bỏ cuộn chả hay để hồi chân nó không để tự nâng hồi chân cho nó không sụt được bỏ thì rồi chân thì rồi mình ban bỏ được phục à ha thì được đó đằng hai mày chân bàn tay tự thưa ơi thì rồi nâng thì ní ba tha ở bờ biển miền nam này cả nè cha hay pê bờ sốt pê để pê cờ đứng tự lấy nâng chui ơi thì rồi nâng dây chân một cào chui chụp bình trên một cào hay tự làm ơi bây giờ ní cái ai chui bằng cờ đo làm này cả thế này cha hay bớt xin bớt tự làm ơi mình khai nạc rõ rồi có khắp bồ lưỡng trâu ơi đạp đo phần nghe sự khai bạc bạc mới cất bạc đăng làm bây ai thua on thật ra cùng chà hay mới tiết chứ là sạp đá thì hợp hầy sạp đá thì hợp hầy nó cứ cặp bố sạp bố nó cứ mình cầm bố sạp mà nó phía chật đầy nhưng chẳng phía chật bố mai dạp đâm bê mai tây bố phạm khai bê nó cứ phía chật mai dạp đâm đưa trên cao vầy ná chà vì mình lại cần đôi chân mò chân phía chật mai cứ lưu chân đôi chân mò chân nó hơi về lực tù vấn bê đẹp sạp đá côn ruột ná chà hay chú đo sạp đá thì hợp hầy buồn bố mùi khai chẳng bê nó khi chú mọc ai lưu sạp đầy bệnh đồn từ rồi ná chà chà lớn số bốn chỉ những nhộp lớn rừng hơi mà đáy nhưng mẹ rắm tha ca sầm ra cố nó chập đâm hơi chẳng ca cẩn thận mình ban thưa ơi mình ca chi cha về chẳng về để miệng tí bố lời tí pi ca cẩn thận cơn lớn tràn chiêng bị lời tí mùi về để mai mình ca rụng phết rồi có số bốn ai cẩn thận nâng lớn rừng đài chà hai bên tờ pi khai tí một mũi nâng mai ở bên chi men sọc phìp rừng muôn bên tai mai nơi tại tờ ca đầm nơi ở ban tràn sầm đại ban tràn nè chà chập pi khai thường một lần tới mai chập đầm rừng muôn mai bên tai mai cả tờ ca sầm đại ban tràn này là ngày à lấy chỗ đó sập đá tìm mà phai làm bảy sập đá tìm phai làm bảy tới mình là bảy cả là khá chân cho nà cầm đặt đồ bò thì rỗ ai thưa ơi mà đai nâng phi nhẹ pi đầm nơi được bây dục chân thì rỗ nâng cần thì rỗ cần nộp tiền lấy miền ốc cang chân đầm bảy bên to ở chi vừa rồi nở bên tai tờ ca thay tôm giang bị say phong đài chà nộp tiền nâng cứ bên đây được bò máy cái chỗ trận bên chỗ chỗ này ha đo thì rỗ hay có từ nị dị từ tiên thì đội tít tít nâng đai được bao quật phòng đài chẳng đầm lại cái kiểu bụng mà đai thì chỉ để cho mũi cồn nè chẳng chẳng là bên nâng máy ở đây được bao máy nó cứ chết bị trọng hôm nay hai thì rồi hai cò tia thì đội tít tít nâng đai được bao quật chả hai đầm lại cao đấy đầm lại cao đi tự đỏ buồn lớn cả ai hồi chành vì chồng đó là bằng mày đấy vì sự đó nó đẹp trăm cặp lại tự đo nâng tự đo chập đâm hôi chơi nhảy nhá chà chứ tớ bay từ bốn khái tự đo chập đâm miên này phần tự từ bốn nó bàn tay chập đâm chỗ đó mà phải làm bay sập đá cứ tự đo mình cao hôi chơi nhảy và xin bờ miên tự đo tế vì bằng miên phải ha bởi vì hơi tự đo nâng trên một bàn tua vì sầm đá cồn nhá chà hãy phần này trung bình coi trường nâng đáy đứng ảnh hàm nhá làm bay ơi bàn thoại ca hôm nít cứ mà từ ơi sầm đá mày lựa chọn của hơi hay xem ra nè, chả bớt xin chỉ miền vị thiên cái này miền ở
ប្រសិទ្ធភាពទេគឺម៉ែមានសេចក្តីមានហើមមុខហើមដៃនឹងជើងពីក្បាលដល់ចុងជើងអានឹងវាអាចជាការប្រឈមទៅនឹងគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងម៉ែត្រូវមកជួបភ្នាក់ងារសុខាភិបាលឲ្យបានលឿនណាចាហើយជួយដល់សប្តាហ៍ទី 32សប្តាហ៍ទី 32ម៉ែថាផ្ទៃពោះម៉ែជួបប្រាំបីខែហើយអញ្ចឹងពេលហ្នឹងទីរកក្លាប់ប្រវល់ក្បាលចុះហើយចាថានៅក្នុងទីតាំងដើម 3កើតអញ្ចឹងឈ្មោះពេលហ្នឹងគឺម៉ែទៅប្រនិត ទីពោះទៅឈ្មោះកូនឯងប្រថាទៅក្បាលកូនបវលហើយនៅឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរណាចាអញ្ចឹងបើសិនបើមិនបងបើដោយខ្លួនឯងទេអីយើងអាចធ្វើអីក៏ទេណាចាអញ្ចឹងយើងតាមដំណើរបើសិនជាត្រឹមមិនទាន់បវលទេគឺបើសិនជាត្រឹមនឹងបង្ហាញគូតឬក៏ទៅអញ្ចឹងដល់ពេលហ្នឹងគឺមកទៅសម្រាប់កូននៅអីមន្ទីរពេទ្យបងឯងណាអត់សម្រាប់កូននៅមណ្ឌលសុខភាពទេចា ហើយមួយទៀតដល់សប្តាហ៍ទី 36អញ្ចឹងពេលហ្នឹងម៉ែមានអារម្មណ៍ថាមានសុខស្រួលហើយម៉ែមានអារម្មណ៍ថាពិបាកដែលថាទៅពេលហ្នឹងគឺទីពេញហើយមានម៉ែកកាន់តែធំដែរហើយពេលដែលម៉ែឈរហ្នឹងមានការលំបាកនឹងជើងអាចហើមហើយការសម្រាកនឹងអាហារហ្នឹងគ្រប់គ្រាន់គឺមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់ម្ដាយនឹងទីរត់ណាម្ដាយគួរតែរៀបចំនៅពេលហ្នឹងគឺម៉ែត្រូវរៀបចំសម្ភារៈសម្រាប់សម្ដាលហើយណាជួយដល់ឲ្យសប្តាហ៍ទី 36អ
ban sạch môn nâng xâm ra. Lời dương ở xâm ra, dương xâm ra, bởi dự trang xâm thể ở ban cực cốn, nâng bày tìm tới xâm ra. Nơi mình đòi sự cấp hiếp, rư cả nơi mình tìm bè, rư cả nơi cần xí vã. Xâm ra côn bê cân lây na các bạn này, chứ xịt được bỏ mày, mà chàng tôi xâm ra côn na các bạn này. Nó chàng, chàng rịp chàng bài văn là hời, hời sắp ra thì xe sắp. Đó bị tự rộng, bị nâng cứ một đó bị đèn nếu tự rộng bàn cờ rủi bà ta hơi. Cả đấy khá là sắp đá thì sẽ sắp đá bởi bộ tí bộ bởi dương cực khai chạp bì xàm sắp đá thì sẽ sắp bì sắp đá. Chẳng hãy nếu kì chỉ bị chạy tha sắp đá thì sẽ sắp. Chẳng sắp đá thì sẽ sắp nâng tự rộng bị khá gọt ai sắp đá rủi hơi ná. Chẳng đọc bị nâng mai mẹ rõm tha khôn ai đưa chưa đầm rơi chứ ná. Sự kiện mình luôn ai chăm tan ăn mình luôn ai nè để thợ mình cố gọt đằng luôn ai nha bàn tay này là mình thợ mình cố cứ gọt đằng này là ui miệng nhom thom mình tay được đầm đầy chẳng nhom bón ôi thì rồi bàn cỡ lươn lươn thì bên đó cứ bả đa bả đây bả hộp chỗ ấy chẳng o nó bô can để thom đây các bà ba ăn nôm các bà ba nó bên đó cứ chung chung cái robot máy cứ anh mình bảo anh làm rồi xong thì máy đó chỉ kêu máy nè nên ngày hay phải hai chị mình ai mới khởi trường ai gì là bên đó ngon hay tây po nước miền dụ cho sai sự pi sai bát đa bờ sân chị tây po máy lấy cho pi sai sự pi sai bát đa cứ ai tây po chưa bị chọn từ đường ca lời khai hay nè nên ngày chấm bởi tết tôn từ đường ca lũ lụa rồi bỏ thì rồi hồi tam ai dụ cô cha pi bốn sập đá đò xe sập sập đá hồi ban thì đò thì mình chọn hấy nên ngày chắc mai mai chăm sự kiện mới luôn ai nhá đừng bị được chẳng đơn thà tớ cà bẹp pro này ai dụ cô bảo mai mai nâng miếng cà bẹp pro mạch la pi mới sập đá từ mới sập đá nhá nên ngày ở quân san chúc nhớ nô vi tựa ô cõi này giờ pi cà lụt lo thì rộn nô không tẩy nhá tam sập đá tớ mới sập đá thì rộn miếng cà lụt lo ở vậy kia pi sập đá mới sập đá từ pi sập đá thì rộn miếng cà lụt lo cho mạch la. Nên ngay ở quân san chúc